Lero ndikufuna tikambirane za kujambula pagulu. Okay, imene limati public photography. Kwa anthu amene mumakhala kwambiri pa internet, mumaziwa zoti ku Africa kunoko kujambula pagulu ndi chinthu china chake choti ndichovuta kwambiri. Ku Malawi kungoyenda ndi kamera munsika basi wina wake chimunyong'onya. Kuli ma boss lady na kuti basi amakatenga reporter kaya munthu kunena kuti iwe wajambula chithunzi chanje unandipempha ta delete. Ndiko makhala mbuzi zina zake zimadelete ndithu. A police akaona reporter ndio tampasa makofi kuphwanya kamera kutenga memory card kutani kumudilisa munthu zithunzi ati kaya iwo kuzimva ubig. Okay, amati ku Africa kunoko malo ovuta kwambiri kujambula ndi ngati kuchani ku Egypt. Ku Egypt kungowa ndi drone ndi kuti zikuvuta. Pali mafana ngati napita soko ngati ku Ethiopia. Ku Ethiopia ndi nakosama jijirika nazo zimezi kwambiri. Koma mafuna tikambirana ipo zimezo zotina kuti of course kumene makhala kunoko ku China kumene ndili kuno. Ukakhala kuti iwe ndi reporter wa BBC or wa Jazeera English, amayika galimoto amakhala ndi galimoto kumbuyoko ndipo amakhala ndi intelligence kuuza dziko lonse zoti malo reporter wa BBC sizoti amakulanda kamera yayi. Okay, koma ukamayenda kumakhala kamfana kena kavala za black. Okay, ndi wafika pagulu kufusa anthu kodi inu za Xi Jinping kuganizapo chani. Adaja amanena kuti usayankhe amangoopseza anthu aja basi tu censorship imakhala pamene popo. Koma apart from that kunena kuti boma limakhala nazo jijiji kwambiri izi anthu ma western reporters za BBC chani paka naye ambiri anathamangisa kunokwe amakhala ku Taiwan. Apart from that kujambula normally ine amene ndimatha kuyenda kugulu kulibe zonena kuti wandijambulirachi, kulibe zolanda kamera, kulibe zomatupya eno kumalawiko. Kumalawiko kodi anthu amanena kuti upemphe chilolezo kuti ujambule. Anakuuzani zimenezi ndi ndani? Akuti ndi kuli right to privacy kuti kodi ya Malawi mukuziwa panopa iti kuli magalimoto awo amati chani ma EV ngati Tesla ija magalimoto amagesi. Galimoto yosija ndi makamera okhaokha imakhala kujambula constantly. In fact Tesla ija imajambula munthu ukayiyandikira nchifukwa chati munthu amene waphwanya glass ya Tesla amaziwa amagwidwe. Mukamayenda ku mashop mene mujamuli CCTV ndi automatic. Mukamapita ku bank mene mujamuli CCTV. Inuyo munayambapo mwanena kuti banki chifukwa chani mukuti jambula, or shop mukamadusa panja manena kuti timisane makamera tiduse kai. Iyayi malamulo amanena kuti public photography is illegal. Ifeyo monga anthu atolankhani timaziwa zoti timaphunzira zimenezo ku media law. Iweyo ngati mtolankhani utakujambula chilichonse, inuyo ngati munthu mutakujambula chilichonse. Chabwino pamakhala tina take ma ethics timanena ngati ifeyo atolankhani kunena kuti ukajambula mwana umenera kumuphimba nkhope mukamapanga storage chifukwa choti pali zinthu zina ngati munthu woti wagwiridwa chanjani zimakhala ndi ma implications ambiri ndi timabisa nkhope. Koma palibe lamulo lonena kuti munthu akuyenda mu street basi kumuthupya asajambule. Munthu akupanga zake basi kumuthupya chifukwa choti akujambula. Sindikuziwa zoti munazitenga kutiko, sindikuziwa zoti phindu lake ndi chani, koma zimangoonesa chani chimidzi zimangoonesa chimidzi Malawi. Inuyo ngati mukuyenda mu street, your image is not exclusive. Inuyo ngati mukuyenda mu street, your image is not exclusive. Aliyense atha kujambulani
no problem. Kulibeso zokuwa, kulibeso zokwiya. Ndipo ndi chimizi kwambiri zimene zimachitika ku Malawi. Makamaka ndi anzathu andani? A police. Makamaka ndi anzathu a police. Munthu kujambula basi. Ena yake zikuwa kuitsa koopsa. Ndikutabwera kumene kujaguza phimba kamera kuzalanda kamera. Sindimaziwa zoti kodi iwo aje. Ni hao. Where from? 我是南非。南非。你是哪里的？开普敦？没有，不是开普敦，海北，一个小的国家。小的国家。哎呀，在这边做什么？我是英文老师。英文老师，是外教吗？外教。外教是在什么学校任职？我们的学校在海滨西路，你是本地的吗？我刚来。在19幼儿园，我们的幼儿园在这。哦，宝英国际幼儿园。对。哎呦，这么厉害！没。哎呀，没有。你是哪个地方？我刚来，我是北方人。北方哪里？东北。东北哪里？知道东北吗？对，我去过漠河、咸阳、哈尔滨都去过。是不是？我是江北的。江北的。对。好。那个。你那儿现在这个忙吗？忙。学生多吗？现在学生多了，突然多了，因为有别的幼儿园关门了，他们都来我们的幼儿园，所以我们现在有孩子多。哎，你看，有机会，好，拜拜。All right，你们看你多了there you go。kunena kuti ndifuna ndiduse kwina kwake just to show kunena kuti public photographer dawa mandifunsa kuti umagwira kuti ntchito umapanga chani abwera kunoko malo osewa ndatembenuza kamera malo osewa amene ndikufuna ndidusewa kuli ma restaurant ma locals anthu akunoko onse samabwera kunoko kuzadya chani zadya chakudya ndikuonesani kunoko kumene ndimakhala kuno number plate imakhala ndi L okay imakhala ndi L ukaona Q, D, chani zonsezo ndikuti zochita kubwera maliso ndawawa mukaona amayasa magetsi chonchi ndodula koopsa obera chani anthu obera ndikuti iyi ndiyakunoko ine akama restaurant amanga kuku koma ena wasewa ndoti achita kubwera ndamabwera kunoko kufuna kuzatani kuzalawa fast seafood kunoko ndi kunyanja kodi ndimafuna ndikuyena yakolowa okay ndikuyena yakolowa cha ndimafuna ndizinena kuti public photography tikuyena yakuphunzira Malawi kuziwa zoti is legal kaya iwe ndi wa polisi kaya iwe ndi wa army kaya ndi ndani kuli malo amene munthu sakuyena yakujambulako chani zithunzi ku airport ndipo is designated ma protected areas ku barracks chani koma ikakhala kuti normal area malo abwinobwino iweyo utha kujambula mmene ukufunira after all zimazabwitsa kuti makamaka ife atolankhanife anthu amafoni amajambula popo koma kungotenga chikamera cha phawo basi anthu ena akamakhala nazo jijiji ngati kuti iwe utani utenga china chake anthu ena amazunguzidwa nazo iweyo ngati sukufuna kutani kuoneka pa kamera ya wina ake osatuluka kunja ngati zimene zinachitika ku America zija ku concert ya Coldplay adaja ku banki aja CEO billionaire uja anagwidwa ndi chiki iwe ngati sikufuna kupita kunja kukaoneka pa kamera yanzako osatuluka kunoko simuonapo munthu kunena kuti taonani uyoyo foreigner wandijambula basi haya mwene koma ku Africa ko ku Nigeria kuja kuli adainaka amakonda kupita ku mayiko okayesa zakudya zakumeneko amati Sony ali ndi channel yake amati chani best ever food review show kuvaya ku Nigeria anapita ku Ghana basi mavenda kututumuka amene kufuna kulanda kamera basi achifukwa choti amajambula anapita ku Egypt chimodzimodzi ndi
achina wodemaya zuwa anali kuchana ku Ethiopia ndaona waika status akuti this is my last time in Ethiopia ndikutha kuona kuti nkhani zake zitakhala zitizo zimene zokanisa kujambula ine napita kosa ku Ethiopia kuti iya makhala nozo serious ngati kuti iwe kutani upha munthu ndi kamera ngati kuti uli ndi kamera ya jet ija yotani yokhala ndi mfuti ayi ndithu sizikuyena kutere ndi chani ndi kamera chabe ndipo iniyo mukamenda mukujambulidwa ndi magalimoto mukujambulidwa ndi chani ndi CCTV mukujambulidwa ndi mabasi mukujambulidwa ndi mashopu koma ndi chifukwa chani mukaona munthu akuyenda akujambula mumakhala ndi adawa kuti I want to fuck you sindikuziwa kuti akukamba chani and I don't think kuti iyewe akuziwa zimene akuyankhula zitakumuvuta nditangoyankhula chizungu Chinese iyeye khaya atani asiya akuti I want to fuck you andiwo I want to fuck you no you can't fuck me I fuck you anyway ndi mene tikupangira zinthuzi and you notice kuti anthu they're just interested kuti aine how washipendida anthu amangokhala interested kuti adawo akutani kandilowe apo nditi mabuildings mawala usiku zinjire iyi ndi hotel ya munthu ndithu magaya awawa ndena ake iyi ndi hotel ya munthu ndithu anyway as I was saying kunoka makhala curious nawe kuti taona ni a foreigner akujambula okay mwina atanena kuti ngati kumene ndikulowako ndi building ya eni bora kunena kuti I say this is a restricted area sungajambule muno izozo ine ndithangati awapo ndichendere taji kuti eni iyi ndi 5-star hotel ndithu adawo nda security iyi ndi security room atanena kuti osajambula munomo nditakuvesa koma basi tu magaya awo ali busy ndi security akupanga zawo samakhala busy ndi munthu chifukwa cha kamera kunoko it's only when you get political ndi pamene zimakhala nkhani zina kunoko ndale ayi koma ukakhala kuti special namwene ujambula uyenda kumene ukufuna ukalowa pakati pa chigulu ndi kamera yako iweyo ngati ukuziwa zoti sikufuna kujambulidwa osapita kunjako nkhani yake ndi yasimba koma Malawi tiphunzire zimenezo zonena kuti according to law public photography is legal zomanena kuti kaya ndi right to privacy zimenezozo you can't have right to privacy wekha ndikukhalanso kuti uli muchani uli mu street sinamvepo sizingatheke ndipo ndizosekesa kwambiri ndiye tiyeni tikhale anthu ena ake ochangamuka tikhale anthu ena ake oziwa malamulo apolisi chonde apolisi chonde munthu ukakhala mu street ndi kamera sizoti walakwisa iyaye palibe chimene kamera imapanga ena akujambulani anyway andi ndanena kale kuti malo amene ine umajambulidwa ndi ambiri koma ine umafuna chani mafuna mudelele munthu wina wake chifukwa choti mufuna kuonesa kuti inuyo muli ndi mphamvu mafuna kuti muonese kuti inuyo muli ndi mphamvu koma it shouldn't be this way then ndikuonesana apopo apopo ndikukadusa ndithu wapolisi uyu ndikuti ajambulidwa bwino mwini koma simumva akukamba chani akukamba zonena kuti ukujambuliranji iyayi aliyense amakhala akupanga zake kaya wina kakujambula basi after all apolisi also ndikuti ngati panova maroboti makamera ndi mbweya ndiye nkhani iyi ndiyofunika kwambiri makamaka kwa anzathu amene muliko nditi mphamvu pang'ono ku Malawi ukangokhala event ukangokhala kuti iwe ukuzifira ubigi basi wayamba kutani kufuna kutupya ati uyo yakujambula watenga kuti chilolezi mulandeni kamera tadilita zithuzi iyayi ndipo amene kumalo ngati ku America kuja
zimene zijazi ndi zimene anthu amakatamukira zimene zijazi amakhala ndi ndalama koopsa chifukwa choti iwewe ukatenge kamera ya ine ukandidilitire kundipanga infringe chani ma rights aineyo nde sungangobwera ndikundipanga chipongwe chimene chocho kundipangira delete zinthu za ine I have got the right to iyi ndi ma-Americans sindikuziwa zoti equivalent yako ma-America ndi chani zimagwa ku America ndi part ya freedom of speech first amendment imeneyo chimene ufuna kuyankhula uyankhula without fear yakuti munthu ina akakuthupsa mama iweyo upanga zimene ungapange as long as sikuthupsa munthu wina and ndi public koma even ku London kuja panopa ndimaona adai nake amati London audit amanyamula kamera chonje ndikulowa mu street anthu amene amakhala nazo busy kwambiri za makamerazi ndashika po anthu amene amakhala nazo busy kwambiri izi za makamerazi ndi ma-immigrants anthu oti si azungu anthu oti abwera kumene kuchani ku England kuja ndi amakhala kuti akukhala busy kuti iwewo Kujambula wapempha kuti chilolezi ngati kunoko imagine kuti kumaiko ndi jambule wa polisi ndijambule wa polisi kuti ndanyamula kamera chonje yamini ndikuti basi ikafika nkhani kwandani kwawosi zazi inuyo pangandizano ngati if you're doing something illegal ndekuti izozonso ndizano koma ngati iweyo munthu sikuvula za munthu ngati iweyo munthu sikupanga za anthu ena kulibe chifukwa choti iweyo ukhale jiji ndi chani ndi kamera ya nzako ndiye mangofuna ndikuuze ndikoso zimenezi makamaka atolankhaniso kunena kuti atolankhani ambiri ukakhala kuti wapanga graduate kumene ndiwe kamfana chane mmakonda kukhala intimidated mwafika pamalo kana ndi kumademo mukujambula ndi apolisi ndikubwera pamene pachapo dilita izi basi amabwera ndi zimavuvu chanjani iwe pamene pachapo akudilita adi chani of course you can dump the situation kuti mina pali ma emergency powers ena kamakhalapo mu nthawi imene ijaye koma you don't have to iweyo ngati wapita kumene kujako as a reporter iweyo ngati you are a free citizen waziko you don't have to delete anything you don't have to delete anything ndipo iweyo ngati utamangidwe chifukwa choti Kujambula pena pake you are entitled to compensation yambiri ndithu nimafuna ndiyankhuleko zimene zonena kuti ndizodabwisa kuti kumalawiko kaziko kakang'onong'onoko timakhala tikupingana ikafika nkhani ya makamera ngati kuti Hello. 你好 你好，哎呀，你会说中国话？我是本地的我是本地的。ikafika nkhani ya makamera kunoko basi akamakhala kupanga zawo adawa kujambula azijambula basi azijambula basi ndi zake zimene apapo awo akuti jambula makamera kunoko ndi ngambo ito ndi ngambo koma inuyo mumakhala ndi azophuma chifukwa chani anyway ndine mountain bike nimakonda kupanga timavidiyo tangati tojakamusa amaomao kuziwa ma rights yawo komanso kumva ma arguments ena oti mwina sanawamvepo oti mwina samaorganizira oti mwina amaopa kuorganizira anyway amagulisa salmon aya kumo somba yokoma kwambiri koma chifukwa amayiweta nde imene ndi nkhani ya tsiku lina cheers